sakit. Badan kamu nggak panas kok. Iya, Mak. Tapi kan badan orang pada sakit, Mak. Pusing. Ya udah, kalau kamu sakit, kamu tidur aja lagi. Itu di dapur ibu sudah masak nasi, sudah masak air. Nanti kalau kamu udah bangun, kamu makan ya. Sekarang buka ladang dulu. Terus kalau kamu bangun, nanti kamu nyusul ibu ke ladang. Ya, Iya, Mak. ibu berangkat dulu. Buat ini. Mak. Banyak gampang banget sih dibohongin. Bener-bener enaknya diapain nih ya? Bungkus aja. Emang kok sendirian? Odanya mana? Odanya nggak enak badan di rumah yuk. Oh, kasihan sekali ya Oda. Makasih ya yuk. Kamu udah perhatian sama emak sama Oda. Sekarang lebih baik kamu semakin lagi di rumah. Iya ya. Ya sudah. Ayo kita nonton Adam dulu ya Mak. Makasih ya yuk. Ladang dulu.